Punika mawinan akéh wiakti sisian Ida Maharesi Markandeya sedeng makarya ngagal alas ngemasin antaka. Dia nak misi ngigal. Raris ngucap Wau asapunika baos Ida Batara. Raris I Buta Kalané makasami matur sinarengan. Mula ingong iki. Ah, inggih pakulun Ratu Betara. I Ratu janten sampun uning geginan ingong mula wantah asapunika. Nada jelema tan oyatnya. Inggih punika geginan ingong mula nadah ané madan jelema sané nénten kayun ngaturang yadnya. Puput matur sapuniku. Ah, inggih, sapuputé para buta kalané matur. Raris punapi pidabdabipun? Aji wegegné kuncaran. Lumaris para buta butiné, kala kaliné makasami nguncarang aji wegig suang-suang. Sisian resi nguda miseng raris pada. Duh, Déwa Ratu Agung, jag prajani pramangkin raris sisian Ida Maharesi. Ipun wénten sané nyungkanang weteng, wénten sané ngutah mising, tur raris ngemasin antaka. Nah. Wénten tepen taru ageng. Inggih sisia sané tiosan kalaning mongo taru, wénten sané tepen taru raris padem. Runtuh maring pangkung api. Taler wénten sisian Ida sané runtuh ring abing yadin pangkung sané dalu. Sarap macan kapinawa. I macan sané galak, sahasa nyarap sisiané sané nedeng ita makarya. Wénten kanyut adang blabur. Duh, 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 Déwa Ratu Agung. Toyan tukadé tan pasangkan. Ageng nganyudin sisiané sané makarya ring sisin tukadé. Wénten padem sandar kilat. Sisia sané tiosan raris taler wénten sané sandar kilat. Layoné kageseng makasami. Akéh agati sia-sia ané ngemasin padem. Punika mawinan akéh wiakti sisian Ida Maharesi Markandéya sedeng makarya ngagal alas ngemasin antaka. Sang Pandita Ida Maharesi Markandéya kalaning punika. Mawacana sada sati. Ida sedih, kalintang sedih, kikik, ngaksi, sisiané telas padem. Raris Ida mawacana ring sisiané sané kantun nyeneng. Paman sisian bapa. Uduh, uduh, paman sisian bapa ajak makejang. Ené jani dingehang-dingehang baos bapané, paman. Yéning kukuh ngoyong dini. Nah, nah, alé jani nyén paman. Yén enu kukuh nyén paman jaga ngoyong dini, di Nusa Dua. Sinah mati jak makejang. Yén kéné té unduk guminé paman. Sinah suba iraga ajak makejang, Lakar ngemasin mati. Ané jani yén manut papineh bapa, ané jani paling melah. Aman aja makejang dingehan. Jalan meli pedan Jalan jani raga ajak makejang, Paman, Paman. Panjak gelah ajak makejang. Meli petan yén mulih matulak ka jagat Jawi. Matur sisian Ida. Wau asapunika baos Ida Maharesi Markandeya, raris sisian Ida sinarengan matur. Madaging wajanan resi. Inggih. Yén asapunika kayun Ratu, yén kamanah antuk titiang nambet kalintang nambet madaging wiakti Ratu. Ngiring mangkin matulak. Sampunang, sampunang ja malih nyantosang galah bénjangan. Ngiring sané mangkin matulak sareng sami. Sisian Ida Uningayang indik sisian Ida Maharesi. Kantun nyeneng samas diri. Sané kantun nyeneng nyén sisian Ida wantah samas diri katanya. Sisian Ida Maharesi sisan padem. Raris gelis matulak ka jagat Jawi. Sampun rauh maring Jawi. Tan kacrita pamarginé, raris Ida Maharesi Markandeya kairing sisia sampun rauh ring jagat Jawi. Nuwun ati semu ucap. Makasareng sami rauh ring jagat Jawi. Makasami layu dus-dus tan pabayu, semua jeng nguan ati.